Amazina ye nyakuri yitwa Cole Jermaine Palmer, umukinnyi ukina ikipe ya Chelsea. Ku mugoroba wakoraga amateka yo gutsinda ibitego bine mu gice cya mbere, gutsinda hat-trick mu minota 30 ya mbere. Cole Palmer, umusore wavukiye i Manchester mu gihugu cy'Ubwongereza, avuka tariki 6 z'ukwezi kwa gatanu 2002, afite imyaka 22, akaba afite uburebure bwa metero 1 na metero santimetero 89, akaba ari umukinnyi ukina imbere cyangwa se ubita abawinga. Ubwo rero kandi ni umusore ukinira ikipe ya Chelsea, yambara nimero 20, yakina ikipe ya Manchester City y'abatoya 2010 kugeza 2020, akina ikipe nkuru kuva 2020 kugeza 2023, akina ikipe ya Manchester City yakiniye imikino 19, igitego na kimwe yabatsindiye. Yakina ikipe ya Chelsea 2023 nibwo yaje kwakira nyine mu ikipe ya Chelsea, akaba nayo akinira ubu ngubu. Ayamaze gukina imikino 39, amaze gutsinda ibitego bigera kuri 28. Ku kijyanye na kariyeri ye mu ekipe nationali y'Ubwongereza, amaze gukinira ekipe nkuru imikino igera ku 9, kubatsindira ibitego bigera kuri 2. Yakina ikipe ya abatoya y'abategije imyaka 21, akina imikino 15, abatsindira ibitego 5. Akina ikipe y'abatoya y'abategije imyaka 18, abatsindira ibitego 2 mu mikino 9 yabakiniye. Akina ikipe y'abatoya y'abategije imyaka 17, abakinira imikino 3, nta gitego na kimwe yabatsindiye. Yakiniye n'ikipe y'abato y'imyaka 16, abakina imikino 2, naho nta gitego yaje kuba abatsindira. Ku mugoroba rero wakoraga amateka yo kuba atsinda ibitego 4 byose mu gice cya mbere, abona ko ni umusore uri kwitwara neza muri rusange. Akaba rero ari umusore rwose ufite current form imeze neza cyane ari mu gihugu cy'Ubwongereza muri shampiyona yaho, the Premier League.